Ini belanya dukun jonok tam ninggakai senior Ramchandra bising konstitusi bising khobjak ini goya moni bisini andara melkadong oraseng senior duita poribarar nok belakang kubang makalomjak tam ninggakai boror tong khaja maslagau belfang school Ramkumar Thakur school ar thang seng borno naikha naya kai borno seng kichamisa sini je white tape ni tim hai borno je mairung tai toktui tai dalok kono samung dikhaja tai singpulawa mon semakasini je orni je em o samalok logan sengoro phaiya kunai sengoro khai khusai nai pleka nai de ko yang mangpile nai mono tinio bong je poribar nok pelaikana ti kubang makalomjak tamninga mono belai dukho jonok borok dak tong thai kring tongo bongni manai khani jotono nos tongwi thangmakya joto manai bong songthai bini ri chum jotono awun bagani seng belaikan dukho tamninga gai jeng oro bormo je poribar nai borok je omo hai obostha tongmani om belekna seng khakamu awon banganya seng tini je white tape team je mantei je tini yak sukti seng borong suba sok khajija tau to bong nok seng tuilom jak nukha mo tuilom na bai kun ব্যবস্থা রাখা যাই তো ব্যবস্থা তো tak khalai tongo je proshasoni ta theke mar forest department of faija tai SDM ro phaiga hin khnao tai video ro phaiga hin khnao borok ব্যবস্থা khalai tongo haipana tuilom nani to omo 2-3 din to nangnai no tamninga belai kai ti koplungi lomjak mo जों खोनाखाव किसा फाया खनि नाय म आगि रहाय तुइलम या म हटाचा म खेपे मियान वाति बाय तामन बागे तुइलम ना कलेखा नों साइदेमान म ngakai tuiloman karon mo no sakao ban tong ko kaisa o ban ni ti sagiangai wati kobang thaiman gonoi o ban ni hoje tuiyoroi mo hai tuilomoi thangmakya nini sinimung